Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga zedún duniyair mazé zinda asé, beggúnoré Allaye hefazot gorouk. Allaye beggúnoré ettefak, ettehátor sáte de asé de, Allar rosúlor dóri táibolla bóli Allaye tuwajjo gorí douk. Ar añárar zibá Allar jomaat asé, Allar jomaat ibáre Allaye hár ottór mazé hefazot gorouk. Honó zorurotor mazé ofuron táile Allaye zorurotoré fura gorí douk. Biyaram táile Allaye céfa gorí douk. Muckilat táile asán gorí douk. Allaye uottú, nisottú, dendá hottú, bandá hottú fírista diyóre hefazot gorouk. Allaró muúmenor usíla banaiyóre, Allaró jomaator usíla loiyóre, Arkanor mazé Allaye añáráre hók adde rait adai gorí luwabók. Moge hoóde honódin honikka sabutar no faibó, ontorzatik sabutar sára hoóde honikka hókumot boni no faribó. Ontorzatik sabutar mani Amerikar sabutar eri. Toi yían buzáito giyé añí yían de asé de Allaye Kuranor mazé bibinno ayator mazé hoiyé, "Wala kuwwata, kuwwa jamiya, ala kuwwa jamiya." Hoóde tuáñra duniyair kuwot beggín zodi cé joma gorí baade yó ekkottor óiyoré, zodi cé tuáñra hoóde Allar loi zodi fait goittó soódde óile, Allar loi mukabala goittó soódde óile, tuáñra no faribá. Wala kuwwa jamiya. Tuáñra fura duniyair kuwot zodi cé ekkottor gorí, joma gorí, fura duniyair kuwot e hátot goríyoré zodi cé Allar loi mukabala goittó soódde óile, hoóde tuáñra no faribá. Te no faribó de yían, baf Adom lóti e foijjonto Allaye beggún zanai diyé, céçe baade yó añárar alem óiti, añárar zalem óiti, añárar aam manúic óiti, awam manúic óiti, hás manúic óiti, jeneral cíkka óiti, beggín añárar duniyai muki óiti óiti eddúrot ói giyé de, añárar nizor noksor uore de asé de kamiyabiré dekí de. Politics, diplomas, siyasi, rajniti, dolbazi, yunitbazi, tonzimbazi, fokkobazi, iínor mazé kamiyab dekí de. Yá baade Allaye edún Allar nobi ókkolor itihas gorí baade sukor uore de asé de diyan dece abbar duwa somfotaye itihas goijjé. Ek somfotaye de Afgani, ar somfotaye de Ruáingga. E Ruáingga ibáre de asé de 75 bosór molla fiçi faijjíl de kiyólla? Ruáinggar bútore de asé de honó uggúa bekkí sóiyi dinor uore de asé de estemal ó de héen uggúa bekkí nu accíl de étolla boóut tobolikor jomaat accíl baade, folana gúmor mazé endilla dhekkíl, folana jomaator zali de asé de ibáre baade Allaye de asé de thiañ sára jomaat kaçáiye baade folana Kudus sáfor góror mazé de asé de mas di beçáiye, ottór muhtáj accíl de boóut itihas óiye. Montor decór babote itihas honikka lon no fa. Decór babote keéngorí decánor mazé añára Ruáingga thiki táiggum de, Allaye yían ebbare honikkáre dehái no fare de néki? Yían Alla bóli honikká de asé de, na gúmor dikké, na fottonor dikké, na honókkáte kéyalot aiccé, na demagot aiccé. Folana sufi sábe de asé de endilla. Baade de asé de, eén de asé de, Allaye íbare duniyar uore táite mujiza ókkol diyé, endilla endilla. Kafer ókkole salam goijjé, hon goijjé, hon goijjé. Morkozor Kudus sábore de asé de endilla. Górot loi zaiyóre mas ókkol félai diyé goi, soilor boska diyé goi. Eén boyan ókkol beggún fúinni. Aiccé añára Ruáinggar bútore Alla de sóbsaite beggúnottún aró Allaye, Allar nozoriyar mazé boro dekí zobin hoó de yían. Insánore banaibár age zobin toiyar goijjé de. Hé zobinolla Alla honikká kessú no dekílo. Aijja eto siyasotdar, eto alem, eto Allama Kudus sáb ókkol, eto mufti sáb ókkol, Cékul Hadis sáb ókkol, eto dhoilla dekílo, hon goilló, hén goilló, baade silla háçilo, baade modrasa fadilo, baade endilla endilla hoto giya ókkol failo, Decór babote hálla uggúa Ruáingar bútottu 75 bosór mula fiça háiddi. Na jeneral cíkkattú, na alem cíkkattú, na ulama cíkkattú. Honó uggúa maincé decór babote fikir hálla Allattú kessú no faidó. Allah de sób sáti de asé de, imanor bútore yó kobul óibar corot diyé de ki? Nizor meçi. Zendilla Boni Israilore endilla zalemottú basaiyóre de asé de, abar de asé de nizor decór mazé zaibálla hoilé, asóle Boni Israil de Folostinor, Folostinot zaibálla hoil diri. Te ítara zai no faribó buli, zai no zai buli ekkarar goijjé Musa loiyaré, torkatorki goijjé, tor Allah loi tuli zaiyóre jihad goró goi, ediyar koum beci jabbar jabbar koum. Ítara takotdar koum, añára ítarar muúntu keéngorí zai faijjúm? Sura Yusufor mazé asé bálla, Yunusor mazé asé, Sura Yunusor mazé, honnánor mazé asé, añáttu kiyal no foredde. Ó hombotto nalaik ókkol, ziín Abu Ammaroré galali gorór, Abu Ammar elóm sára, Abu Ammarottú kessú nái, Abu Ammaror nam dóri no farór, toiyari, tonzim toiyari gorór, ki moloi nam dór, ki Sodul Amir nam dór, ki o nam dór, ki e nam dór, ki RNC dór, ki National Community dór, ki endilla dór, ARU dór. Ó nahórman ókkol, Abu Ammaror fokké de zai no faré, tuáñra báfo né, tuáñrar bútore zodi se uggúa imandar, zodi se Allaye saát de héndilla imandar tákito, tuáñrare decólla báfe de yían Allaye tuáñrar demakot dito. Abu Ammar imandar de, furafuri imandar de, etolla Abu Ammarore diyé de. Hás gorí ziíne aijjó foijjonto de asé de ultha faltha loiyaré boóri yó ekin, ekinoré de asé de bekaral goríyoré, eredaré de asé de bekaral goríyoré, 75 bosór mula fiça háiyo de, ó Ruáingga héçe bútore muíyo accílum. Mui gura tó mana, mui decót elóm, elóm zani no farom. Muiyó tó báfi no farom. Yá zeddúr báfi farom, kiyólla dahái de ói eggúa ailé, ham gorí eggúa ailé, manúic úñciyar ó de. Añára Ruáingga aijjó de úñciyar noó. Aññí zeddúr úñciyar óiyi, héddúr zodi foittó ki úñciyar óitam buli, tóile Arkanore 9 October baade de asé de, añára 2-4 bosóror bútore añára de asé de adai gorí faittám. Ki solil de yiántu? Auzubillah, auzubillah. E Abu Ammarore dóngco goríbolla buli ki solil, ki goilló, beggún loi beres fúrai dóri. Yá baade lasottú de. Ibá mazé de hámaka Salvation Armyr elómdar asé, asé ebbere. Zibá Abu Ammarore gereftar goijjé, ar usul mocuwara de, ó de Salvation Armyr honó elómdar, honó fucáwalar mocuwara hámaka asé. More honíkka sóong gorí hoilé de, mui obiccác no, yían biccác no gorí mui, mui obiccácot tákim. Híba héndilla dóra de manúic noó de hétolla. Híba dóra foijjé de yíanor mazé hondilla bezut ekkán añárálla gañthi fori roiyé hoi faro né yín tuáñra. Añárar amir muhtaram Háfez Atulla sáb dá borkatu, tañí eén ottór mazé Arkanot tákito buli añáráttu honó cóndo sára Arkan de asé de añárar ói zaito de yían honó cóndo dóno accíl. Íba gereftar óne de asé de añárar ekkán hottúra gañthi fori roiyé. Yíanor báfa sinta kiyé no gorór? Kiyé hoódde Mog dár goi, kiyé hoódde antorjatik sabutar lagibo, hókumot boiti, baade militeri ende ónde, baade Ruáingga bácar mazé hotá hoódde hone fúnodde, aññí Bormisor mazé Bormar loi endilla sual duwa goríddi, age de gorí no faro báiyain. 75 bosór mula fiça háiye de yíate Bormar loi sual duwa gorí no faro. MP Suleiman sáb, MP boni baade de aiyó dó foijjé decóttu Ruáinggare mair hábaiyóre. Cíate suala suali gorí no faro Bormisor mazé, Ingirazir mazé. Yáke Ruáingga bácare abar gína gorór. Nur Muhammod báiyore hoóidde aññí hotá iín. Fura duniyair kuwot zodi se edda hottó óiyoré, Baade zodi Abu Ammarore kessú goittó saádde óile, Abu Ammarore ar kessú gorón nái, bos ekkán bezuti de. Ze besara uwá ze zagar mazé de asé de, bicí nuat keibar mon accíl, ze zagar mazé íba de asé de, tiki táiballa, sabet kodom táiballa bicí cesta fikir goijjíl, hé zaga anottú de asé de aiyóre, ekkán endilla bir holor mazé de asé de, golai diya bái de Ruáingga ókkole. Bos, yiánor hotá kiyé no hoór, yá baade Allar uore etminan asé, incállah Allaye de asé de. Allar muúmen ókkolore yá tinara boro boro bifodottú de asé de, Allar muúmen ókkolore uddár goijjé. Allah baade kiyé uddár gorí no faribó, ze zaga anor mazé atki foijjé, zaga yián óiye de, íballa nirafotta óile giyé óileyo, íbar ziyán ekkán koumor de asé de, ham toiyari goijjé, yián lakkán de íballa yián ekkán bicí dhoóñr ujar. Allaye hefazot gorouk. Allattú yián magi hás gorí añárar muúmen jamaat, añárar mujahidin ókkole bicí dua goríba, amire muhtaromolla. Amire muhtaromolla hás gorí mujahidinottú dua gora foribó, mujahidinor dua zobordos kobul ó. Kiyá? Endilla de asé de, Abu Bakkar Siddik roziyallahu taala anhu, Abu Bakkar Siddik roziyallahu taala anhur hólifa zobanar mazé, Umorore de asé de, amir banaiyóre de asé de, Bahrainor mazé jehadot lorai goríbolla di fathar de héçe, moidanot zaiyóre de asé de, taráttu rait ói giyé goi. Baade tarár uth de héndilla, uthottu ekkán, yián ekkán zobordos ekkán biyaram asé. Uñthe moto gorí dák óide malik ókkole hoiyé de no, añára moto honto honto aiyé. Aile aiyé, no aile no aiyé. Te taráttu sóru saman ziín accíl híin liyaré dáil gorí de ottór mazé uçíyore saádde uggúa uñth uddá nái. Te Umor roziyallahu taala anhu ye beggúnore de asé de nuwas foriyore Allar hañsé dua goitté hoiyé. Te ítara dua goré, uñth de asé de, hone uggúa honikor ekkán saman uddá luksan no goré. Uñthottu uggúa cótan asé, bicí agat goré girós ókkolore baaz motto. Yián ekkán Allar hukum, yián Allah behétor zane. Hétolla mujahidinor dua Allaye de asé ferok no goré. Hás gorí añárar mujahidin ókkole de asé de añárar amir sábolla dua goríbo báiyain. Íbare dua baade ar kessú gorí tiañ foicá di honó niyoloni nái. Ze zaganor mazé atki asé, añárálla yián ekkán bicí agat ói asé. Toi bicí dua goró. Añárar amire muhtoromore keéngorí Allaye niyalai de fán, Allaye añárar hañsé foóñsai dibálla buli dua goró báiyain. Añí rasta yián baade ar no dekír. Uán kúlasa gorí no dir, yián kúli óile no hoir. Añí ek keda loiyaré añí sintat así bos. Toi onora mujahidin ókkole dua goríba. Tará hon hók asé Arkanor mazé añáráre thaiyénsa dibar adde, thaiyénsa no dibar, ar Ruáingga dibar adde no dibar. Accá, Bormáttu uddú endilla córom giyói diya. Ruáinggar kanun itarar zehénor mazé aijjó endilla ficí táki giyói de. Ruáinggar kanun, Ruáinggar montor ítara moijjé de rastríyo bábe ítarare de, Ruáinggar giya no goré, mujaza no de, rastríyo bábe honó izzot no goré. Montor tara ain kanunor uore aijjó to kiyólla tara thiki asé de kiyólla ne? Tara moribar aró bicí behód baki táki giyé tóile. Íba military fokkór uggúa, mone hoilé LUG government or fokkór uggúa, PDF or fokkór uggúa. Honó bisar futiye zodi se, uggúa bisar olaye zodi se endilla oinnai hotá hoibar dóri, híanottú añárattú honó báfa foredde noó. Ítara añáráre Ruáingga maton adde no maton honó hók nai de, Arkan loiyaré. Arkan loi ebbare honó dohól nai de ítara loiyaré. Añára tarare no aní. Tarare Moge ainníl de. Arkanottú duñrai diyé Moge tarare. Abar añára no duñraiyó. Añára Bormá loiyaré miliyó accílam de. Bormaye añáráre yián obizuk diyó no faribó. Yá abar Bormar bisar futi ókkole zodi se Héndilla loddo banaiyóre baade Ruáingga matai no faribó, Ruáingga no accíl en hoddé óile, tará gán tará siri ói zagói. Tóile tará aró moribár baki asé. Añára Ruáingga sailam de, insanore basaibálla, hár uggwá cómbotare basaibálla. Toi ehón Bormaiya, Bormaiya de asé de, Borma adde Mogle miliyóre saádde, ar fura Myanmar cómbotare aró maribálla. Eçé zobordos de asé de, baharor de asé de, sail goille tarár bútore. Añárattú baharor saille fakka no forer, bútoror saille fakka no forer. Añárar yián alok. Añárare honikottu Ruáingga matai no forer. Añárar addada faddada dhaikke de nam yián añárar. Hono cómbotor nam hono cómbote bodoli di no fare, hono kanunor nái. Hono kanunor nái ebbere. Aññí kanuni fonná no foilleyó, no zainleyó, hono kanunor nái de hono cómbotor nam hono cómbote bodoli di no fare. Duniyar mazé yián de asé de hono kanunor nái. Hono cómbote hono cómbotor nam zodi bodoli dite óile, híte óiye de cóntorac. Híte óiye de uggwá dhoóñr cóntorac. Híte óiye de atonkwadi. Híte óiye de terrorist. Haya corom forda, forda no lage. Te tuáñra añárare Ruáingga mata foror kiyólla tuáñrattú? Tuáñra to añárare Ruáingga nam no tuwó. Añára Ruáinggar nam añára tuwai de, añárar addada faddada tuwai de. Arkan yián tuáñra tuwai de no, añára tuwailam de. Arkan añárar. Myanmaror no, Bormar no, Mogor no. Cúndor gorí itihas gañthi sógoi. Tóile tuáñra to aró kom de asé de, tuáñra to cómbote aró moribár asé. Tuáñra aijjó buzonot no aiyó, aijjó de asé de añárar zibá amire muhtaram Abu Ammar Jununi da borkatu. Tañí ehón ziyólot asé, íbare aijjó sini no faron tóile. Tuáñrar hálot aró ki ki asé de yián tuáñra forot tót faiba. Tuáñrar uore aró ki ki hálot asé de yián tuáñra aró forot tót faiba. Ehón ar no faiba. Tuáñra ehóno de asé de Abu Ammar loi mukabela goríballa sodde yián. Mani Ruáinggar nái hon, Ruáingga nái buli hoiyóre de asé de kanun banon, upordi banon, yián de asé de tuáñra Abu Ammar loi mukabela goríballa sodde. Abu Ammar loi mukabela goron mani hal loi mukabela goron hoór né? Abu Ammar ibá nizosso Abu Ammar no, ibá Allar gulam, ibá Allar hádem. Allar hádem loi aró honikka mukabela gorí duniyar mazé honikka ziti aibár zodi hono mikká nái ebbere, hono itihasot nái, hono history mazé nái, hono zuguriyar mazé nái, hono tammaingor mazé nái. Mumin loi aró ziti aibár zodi yián. Tuáñra to añárar Ruáingga nái buli gala hoó fare, asé gala hoó fare. Tuáñra añárar loi aró beci dure. Toó to añára de asé de ham ekkeda Moge gorí félaiye, zettór mazé añára híyanor mazé uzan no zaito. Añára Borma koum loi mili accílam. 1962 salor age lóti mili accílam. Borma loi añárar loi aró beci biya dol óiye de asé. Añára Bormar zerfuain beci biya goijjé de asé añárar koume. Motolob Bormare añárar zerfuain no di. Kemmeng temmenge dile diye, Rengunor mazé accíl de kemmeng ókkole dile diye Bormare. Motolob zatiyo ziba Ruáingga koum asé, ibáye Borma koumore añára zerfuain no di. Borma koume Ruáinggare diye de. Kiyólla ekkal añárattú modu zoijjil de, modu hín de asé de, adai goríbolla buli Borma maiyafuain ókkol añárar koumore dil, Ruáingga koumore dil de. Motolob Borma koumottú honodin modu no zore. Modu zoijjil de Ruáinggattú. Ruáingga koumore dil de cót cót de asé de Bormar maiyafuain. Añára motolob ziba Ruáingga zati asé, Ruáingga zati koume, zatiyo koume, Mogore no di zerfuain, endilla Borma koumore no di, hono koumore no di ebbere. Dile kemmeng temmeng híne diye de, kemmeng Musulim asé, baade Rekai Musulim asé, Boma Musulim asé, ítara dile diye de. Añára motolob zatiyo ziba Ruáingga asé, añára zatiyo Ruáingga sombote ziba asé, ibe añára Ruáinggare baade honikkare añára zerfuain no di. Kiyólla añárar muúntu honíkka yían tinaré moduwala manúic no accíl. Myanmaror bútore Ruáingar tinaré kimoti manúic bicí hom accíl. Hétolla Ruáingar modú háiballa bóli Bormá koume añáráre zerfuain dil de. Añárar koumoré zerfuain dil de. Estori forai no felaiyó, jugurbiya forai no felaiyó, itihas bodoli no diyó. Honíkka itihas bodoli diyóre kamiyab óiye de honíkka nái. Nakam bade kamiyab óiye de honíkka nái. Tóile tuáñra Mog Bormattú aró moribar de asé de issá asé. Tuáñrattú de asé, tuáñrar uore aijjó gozob táki giyé goi. Tóile tuáñra de asé de, endilla de asé de, hotá no hoitá, hotá no niyalaitá. Asolor mazé militeri hótom óibo de yían dahá zar. Yá militeri zettót hókumotot, militeri zettót mazé ehón kuth adalottú zodi se endilla loddu banaiyóre zodi se pec goródde óile, tóile militeri fura Myanmar tó hótom óibo de bóli. Añára Arkan loi honó baza nái. Arkan, Arkan. Añára na Mogor mate ainní, na militerir mate ainní, na Borma koumor mate ainní. Añára honíkor no mate, añára honíkor dalali no gorí. Añára nizor dalali nize goijjílam de. Tuáñra añáráre de asé de kessú manúic bák goríyore, tuáñra dalal banaila. Mog Bormaiye añárar kessú gulami koum asé de, aijjó asé, híyotore tuáñra Rekain Musolim ar de Borma Musolim ói giyé ítara. Hítara de asé de Ruáingar bútore náiyo. Ziín Eruk Amerikar mazé zaiyóre dhera di loiyé eri. Bibinno zagar mazé dhera di loiyé. Tuáñrar fokké hotá hoó de, militerir fokké ar de. Ar dila Mogor fokké de asé de hotá hoó. Añára tó tuáñrar fokké bazi no gorí, añára manúic basaibálla sai di. Añára tuáñrar fokké loi zai di no, befokké zai di no. Añára insán ókkolore duniyair mazé basaibálla sai di. Manúcor cánti sai di añára. Insánor cánti sai di añára, ocánti sóiya no. Ruáinga hoó dibo, ocánti sóiya no. Ruáingar dóilla endilla bála manúic fura duniyait tó honíkka no faiba. Honó mikká no faiba de, ebbe daitto loiyóre hoó di. Ruáingar dóilla endilla bála manúic. Tuáñra só andóre 9 October lóti. Ruáinga bála né keén? Tuáñra añáráre eéngorí zulum goijjó de, añáráre rañdí háiyo de. Añára uggúa fúlor suar bari maijjí né? Honó sombotaire, honó sombotaire hoi faribó né? Honó sombotaire. 9 October lóti e foijjonto aijja ho bosór óiye goi? 2006 golor gaiya, 5 bosór. Ya 5 bosór, 6 bosór, 10 bosór. Ruáingaye átiyar dóijje 10 bosóror bútore. Honó sombotaire uggúa fúlor suar bari maijjé de honó begairote dahái faribó? Honó elomdare dahái faribó? Honó bisarfutiye dahái faribó? Honíkiye dahái faribó? Foman asé? Ruáinga óiye de fura duniyair mazé ala, ala dorojar de asé de, notija wala insán óiye de Ruáinga. Ruáinga zulum no goré, zulum bordac goré de. Ruáinga honíkore zulum no goré, Ruáinga zulum nize bordac goré de. Ruáingar átor mazé héndilla beizzoti ar de zilloti óiye de, uggúa de ahósai 9 October lóti e foijjonto honíkottu héndilla asé né? Hé Ruáingare tuáñra de asé de, amattú Ruáinga no matai, Ruáinga matai no faribá buli hoiyóre tuáñra ain kanun banadde óile tuáñrare kamiyab goríbo? Tuáñra kamiyab óiba? Ze maincé zulum goré, ítarare Allaye kamiyab no goré. Ze maincé zulum no goré, manúic ínoré Allaye honódin nakam no goré. Foman dahó duniyair mazé. Saf nodi basi de añára Ruáingar tonzim. Ziba Allar jamat asé. Kanuni nodi basi dibo ide añára Ruáinga tonzim. Salvation Army. Híbar átottú Allaye Arkanot honódin no loi zaibo. Híbare honódin Allaye forazito no goríbo. Añára añára bodola loitam buli hodún hondilla gorí bodola loi faitam. Honíkiye hoi faribó, honó sombote hoi faribó? Arkanor bútore honó sombote héndilla dat asé, héndilla gal asé? Arkanor bútore honó sombote héndilla daháibar ekkán itihas asé, héndilla ekkán notija asé? Ruáinga zulum no goré, Ruáinga zulum bordac goré de. Sálmottú zulum bordac goríbo de. Ruáinga zulum no goríbo. Tuáñra Ruáingare Ruáinga lekó goi, no lekó goi, yián honó question ot no aiyé.